Cas koj rov qab los txog ntawm koj lauj? Tij laug Neej Vam mas tsa kiag taub hau saib, xam kiag xam kiag, ua cas kuv rov qab los txog ntawm no? Tig kiag rau pem, ho, kuv xav tias tsam no twb yuav txog no, tseem nyob qhov no xwb, ua li cas lawm tiag? Pem laug tias, koj sim xav seb ua cas koj rov qab los txog ntawm ko mas. Dab ua lawm lauj, dab mooj kuv lawm ntag lauj, yawg Yij lauj, dab mooj kuv lawm lauj, tsuag tsuag lauj. Es yog ua cas lauj? Dab mooj kuv lawm na, dab laug, dab mooj kuv lawm na. Tag kis no kuv twb mus tiag tiag na, es yog ua cas tsam no kuv rov qab los tshwm qhov no lawm? Dab laug lauj, tsuag tsuag na, koj cia li pab kuv na. Tsis tau lawm lauj, no ces yog li luag tej laus hais lawm tiag lauj. Ua koj cia li pab kuv tsuag tsuag, dab mooj kuv lawm. Ces peb niag dab laug ntshai ces yog li ko ces wb mus lawm nram tsev teb. Ces coj peb niag hlob Neej Vam ncaj qha mus txog kiag rau nram tsev teb ces muab kiag qab hluas ncaig pleev tsuag tsuag peb niag hlob Neej Vam no ntsej muag thiab ua kiag ib txoj niag kub hlab ua tsis ua paub tsis paub los cia li khib txoj niag hlua rau peb niag hlob Neej Vam caj dab ces yawg zoo zoo tshee na. Ces mam li xav xav ces hlob Neej Vam mam li tias, dab laug lauj, kuv nco tau lawm lauj. Ua cas? Kuv nco tau lawm lauj. Es koj nco tau li cas na? Thaum kuv mus txog puag tom niag dej noj su tod, ces kuv twb hla rau sab tid lawm. Txog tid muaj tawb niag quav aub, kuv noj mov no muaj tawb niag quav aub npuaj npais tso npleg pem tiag ntawd ces kuv txawm tias noj tsis qab, kuv rov qab hla los rau sab tim no. Ces kuv noj mov tag ces kuv txawm xav tias kuv twb hla rau sab tid lawm ces kuv cia li rau siab ntso mus lawm. Kuv xav tias kuv mus no tsis yog, kuv muaj lub ncauj ke rov qab los no lawm dab laug. Peb niag dab laug tias, es koj yuam kev li ko? Kuv nco tau lawm lauj. Tsis yog dab mooj los xyov puas yog dab li thiab ntag, tsis yog dab yog qhov ntau lawm. Tsaus ntuj yawm txiv yuav tau saib ib txhais khau khiab daj tshiab tshiab hnyuv ntsia ntso tag. Yawm txiv los txog yawm txiv tias, vauv, kuv lub txhais khau khiab tshiab kawg nkaus, qab txib khau mas hneev ntsia ntso li no xwb. Zaum no tau khau rau lawm yuav tsis nplua lawm los? Txawm muab rau kuv txiv saib, kuv txiv tias, u, no mas thiaj tsis ntog. Ua cas kuv txiv nyuam qhuav nkag plho rau hauv tsev, yawm txiv nyuam qhuav ploj ntes tom tog tsev xwb txawm poob ntxeev npho ntawd rau hauv ces yawm txiv nto toj kiv ntawd rau pog hauv, ua nws hauv paus tsaug, nrad ces kuv txiv tuam phov ntws mus txog ua cas pom txog niag khau khiab hle daj rhuv ntawd, ua cas tsis pom yawm txiv lawm, saib kiag nram qab kiag cas hav zoov tho tog rau nrad. Kuv txiv mam li rub rhe, ho yawm txiv cia tsuag, kuv yawm txiv ntsej muag daj tag, di ncauj xiav tag li no, di ncauj dawb tag li no, rub rhe ces ntsaj lawm txog ko, mob mob kuv tas li os. Yawm txiv ntsaj qhis xwb lauj, ntsaj lawm kov qhov twg los mob, kov qhov twg los mob, ntub naj tas los av tas. Npawg no txhob piav, piav tsis tau lawm. Npawg Tsav Ntxawm yeej npog tsis tau kuv lub qhov ncauj li nco dhau li lawm yog. Lub siab xav ces kuv mus ces xav kom tuaj tos kuv tom tej tog kev ntag tiag. Kheev lam zoo nkaus dab tsi, kuv teem kiag nws tus nyob tom kev tos, kuv mus txog ntua pw tib tug mis plab mog saum suv cuaj lub dib mam mus dai viaj ncej puab luaj nkaus cav cos tos yus mas npawg Tsav. Ces npawg Tsav tias txhob nroo nroo na, cas pheej nroo tag npaum tag kis, ntsia twb to xwb txhob hais lus na. Ces npawg Tsav tias npawg no kav tsij mus pw, pw tso tag kis mam li mus. Ntawm no npawg Tsav na, lig lawm thiab ces kuv mus pw los tso tag kis cuaj ntxov koj sawv ntxov los haus yeeb lauj, sawv ntxov los haus yeeb tsam ib ntsis wb mus ces txog tog kev koj ho tshaib yeeb ces koj ho yuav haus yeeb tom tej tog kev ces wb mus tsis qig kev ua ntawd mas. Tag kis kiag xwb twb tsis tau pom kev, npawg Tsav Ntxawm twb tsis tau sawv haus yeeb, npawg Nom Neeb txawm siv kib kloog tuaj txog, npawg Tsav, npawg Tsav, koj twb sawv haus yeeb txaus lawm los? Ub, niam tau, tsuag tsuag mas, tsam no koj tseem tsis tau haus yeeb, mas nrawm nroos tsam ib ntsis ntuj pom kev wb tsis tau mus tiag ho koj puas paub hais tias twb yuav pom kev txog tog no lawm na. Npawg Tsav tias ub, tsis tau os, kuv nyuam qhuav pw qi kiag qhov muag no xwb, tsis tau kaj ntug pom, tsis tau kaj ntug li cas na, tsuag tsuag qaib twb sawv los noj qhauv, muab qe hli thov pob kws rau ub rau no lawm, tsuag tsuag lauj, tsuag tsuag tsam ib ntsis wb mus tsis txog, sawv los haus yeeb tsam ib ntsis koj haus yeeb mus tsis tau kev. Kuv yawm txiv hais tias khoom tsis zoo no ces wb los tsev. Kuv yawm txiv hais kuv tias vauv, txhob maj, niag me nyuam ntxhais hluas nkauj me me aiv ntawd na, hnub nyoog 12 13 xyoo ntawd thab thab kuv nyiam nyiam kuv, wb pw ib hmo ntxiv, kom kuv muab nws deev hmo no kom nws tuag kiag, kaj ntug tag kis wb ev nruas pam nws tib si wb mam li mus tsev mas. Mus kuv muab nws deev kom nws siav tu nrho, wb nrhiav txiv qeej txiv nruas ev nruas pam nws khov khwb kho nrhiav tshwj kab nrhiav tej me kav xwm tib si tiav tiav, muab nws tsa nees tas wb mam mus tsev koj tsev. Kuv tias txiv, puas yog theem qhab ko mas, tej zaum nws lam me xwb tab sis mas nws yees loj lawm. Kuv yawm txiv tias koj saib mas, kuv tib teb rau mas nws siav tu nrho ntag na. Mam li saib kiag tuaj mus rau nram qab nws yawg Los Nplhab thiab Tub Xya Tsu ob tug me mas rau siab ntso taug yav niag cav tawm fwg lug saud li. Ob tug mas taug tau kaj siab tshaj plaws mas tseem cav nuam yab rau ntuj sab tim ub thiab tsis paub hais tias yawg Los Nplhib ces leeg twb tawm tag. Los Nplhib npau taws Los Nplhib ces rho tsuag tsuag cov me nyuam ntoo luaj nkaus caj dab taws thiab luaj nkaus li caj npab ntag, rho tsuj tsuj vij ua vooj pem ntag npau taws vog hais tias neb ob tug ntsej muag ntawm ko na, neb qhov muag ntsia qhov quav lawm los tsis pom ua cas kuv tseem tab tom sam sim rub yav ntoo thwj suab no yuav mus muag rau Nyab Laj teb na. Es hnyav kuv npaum li cas yav ntoo xwb twb txaus kuv lawm, muaj kev dav kev deb cas neb tsis mus neb tseem los mus taug yav cav no thiab, puas paub tias sab kuv npaum cas? Tub Xya Tsu hais rau Los Nplhib hais tias, thov zam txim ntau na, tam sim no wb maj kev heev lawm. Kuv txiv tus muam ntxawm uas yog kuv tus phauj hnyav muab coj los ua niam yau tau ntev niaj ntau xyoo lawm tsis paub hais tias xyov nws ciaj los tuag. Tam sim no wb maj kev yuav mus coj kuv phauj ces li cas los koj txhob xav li cas thiab, wb taug dhau koj mam li rub koj yav ntoo. Los Nplhib tsis tseev li ntag, loj npab ntshua npav ntaus neeg lawm xwb. Yawg Los Nplhib tsis zoo siab li ntag, yawg Los Nplhib koj puas paub na, tam sim no cov los pav Nyab Laj tuaj mus tos yuav kuv cov ntoo no nyob rau nram ciam teb Nyab Laj mas sib txuas zws xwb na. Cov npaj coj mus ua hleb los kuj muaj, cov npaj coj mus ua vaj ua tsev los kuj muaj, cov npaj coj mus ua rooj ua tog los kuj muaj na. Es neb tsis ua no rau kuv khuam kuv ntev lawm thiab, ntaus neeg xwb tso tsam no tsis hais dab tsi ntau li. Mas zab mas zaum xauj zaum xauj mas quav muag mas ncw hnab xwb ntag, kev xauj kev dig quav ntswg no, kev xauj kev dig qaub ncaug, kev xauj kev dig quav ntsej li thiab, xauj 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 taub hau ntsaws nris ntawm tej hauv paus ntoo. Zab mus nyob pog tim tej pob zeb thiab nce hauv paus ntoo thiab nce ntoo xauj. Lawv tias Zab, koj ua dab tsi na? Zab tias xauj txiv huab tais tus ntxhais ntxawm na. Zoo nkauj dhau li los lawm, sim neej no saib tsis paub dhuav li. Kuv ces mov los yeej tsis nco qab noj li las, sawv ntxov tsees xwb ces kuv tuaj xauj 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 tav su no ces nws mus pw lawm ces kuv mam mus noj tsuag tsuag mov tas nrho xwb, yuav tsaus ntuj rov qab tuaj xauj dua thiab tiag. Lawv tias Zab, Zab, koj yuav ruam los koj yuav ntse na? Peb cov no na, hnub nom hnub tswv muaj niam muaj txiv na, peb tsim txiaj na. Peb twb tsis muaj cuab kav yuav mus xauj huab tais tus ntxhais ntxawm na, koj tsis ntshai tuag los ua cas? Koj pheej mus xauj ntev xauj ntau xauj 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 huab tais paub ces. No los Zab yeej tsis quav ntsej li mas Zab mas mus xauj os. Xauj mus xauj los txawm sis dig quav ntswg nyuj nyo nyuj nyo lawm ntag.